Amahoro nshuti mukunzi wa Buja Flavor wo kurikirana umuziki wa Barundi uri mu Burundi cyangwa uri hanze y'igihugu. Iyi ni Buja Hit TV cyakinyamakuru cy'amakibazana bishashe muvuga muri industry ya Buja Flavor. Uno munsi ni bishashe murabibona na look yahindutse byose tubikesha mwebwe bakunzi ba Buja Hit TV. Tukaba dufise umutumire adasanzwe muri no house ya Buja Hit TV. Bro, meze gute? Namara mena amahoro meze neza. Biraza neza. Turashima Uwiteka. Kubatakozi bro, bo bidondera gute? Yeah, Shaboy Momo Melody the Master Music Boy. Yeah. Nkuko mwamumvise ni Momo from Master Music ni hand. Of course. Momo kubatamenye ko uri ngaha waje hano gukora ikiga Momo. Bon, ndiko ndiruka ngako bishoboka kose mugira ngo nshobore kumenyekanisha video yanje nshasha maheruka gusohora ni yasohotse ku izina rya Tuendelee. Kabisa ku bantu batumvise kumbure byo bashite kuvuga ari hano kugira ngo atubwire byinshi mu byerekeye umuziki we haruka gusohora. Momo ni clip video nziza twabonye asha isukuye neza iba yagutwaye uburyo bungana gutega Momo. First let me say thank you murakoze kwa muyishimye mwarayiravye mukayishima. Hama nabwo nibaze ku buryo I can say that secret nakabanga kumbure mugabo yansize ku gasi nko no bivuga ego. Yeah. Kabisa ariko urashaka kutubwira amafaranga nimba atari banga Momo? Navuze ko arakabanga. Basi je ndakunda kwibwira guys murabizi 2 millions. Ayo ni menshi nabambeje. Ego. Million umwe n'inusu. Nabambeje. 200,000. Ararenga. Reka ni hayandi 800,000 Momo. Ari munsi. Ntabwo ari banga nibisanzwe nibaza yuko ntobesha abantu ngo yantwaye amamiliyoni ntafise canke ntarakora mugabo jindiri indirimbo ngerageje guharura yantwaye munsi canke hejuru ya 500,000. Kabisa nivyo kandi urumva yuko vyagutwaye uburyo bwinshi tuvuga ko butari buke hama nize ntambamye wahuye nazo uri kurashutinga video Momo. Bon biragoye abarundi mu bisanzwe ntituratera imbere ngo dushobore gutahura ibintu urabizi hari ahantu ushobora kuja gusaba location kibanza bon na cyane ko nakubwiye ku buryo butari kirenga ukababwira uti nkene gukora mu bibona gutakubwira ati nta mwanya dufise ibyo bintu ntabyo tuzi ibyo bintu ntibibaho abandi akubwira ngo ivyo ngo yaba ari n'ivyimana ho so urumva ni nk'ivyo sino nta bintu birebire vyangoye ego sigura yuko kubera bari bumvise yuko ari sekila niyo mpamvu ba byarakugoye muri ivyo ego Niko kutashimye kuja muri gospel Momo. Bon gospel mu bisanzwe ni indirimbo zo guhimbaza Imana ndi umuntu w'Imana urabizi sivyo igihe Imana yangomwe ikabona ko nkwiye kuba igikoresho cayo mu gutanga ubutumwa bwayo anytime I'm free ndashobora gucangenda right now Imana ntirakugomba peut-être ntiharagira mugabo nibaza yuko nubu nubutumwa burakenewe niba naririmbye tuendelee cya kwanza tuendelee uyumvise umva ko ari true story sivyo ndazi yuko niba naririmbye true story situation naririmbye ndimwo iyo ndirimbo hariho nabandi benshi bayirimo so nubutumwa tuba dukeneye mu buzima turimwo kugira ngo bushikira abandi bagenzi bacu twubaka imitima yawo mu majambo magufi ku muntu atarayumva indirimbo yawo ni tuendelee ni indirimbo yerekeye urukundo abasani cyane baratubeshira ngo nta rukundo tugira ngo dukunda abantu benshi ngo mara ngo ntidukunda umuntu tungana umwe but nama nabivuze mu kirundi baracumugani bati umuryango umwe agatukisha umuryango peut-être hari abatabumbwa n'umwe badafise urukundo baprofita kwa mugabo umuryango umwe agatukisha umuryango hari kera umuryango umwe akitukisha ku gatwe kiwe ubu niko bimeze kabisa none ivyo ntibiragushikiraga Momo yuko tuendelee bijya waririmbye ntibiragushikira ni true story byagushikiye ego mu majambo magufi Momo nk'amajambo abiri ndi mu rukundo gukuri umukunzi wanje wamuca intege muga turi mukundo gukuri kandi turabandanya mumaze imyaka ingahe Momo nibaze ko ari ikintu c'umwaka umwe ego nikiki wamushimiye Momo man arenze babandi bose nahora mbona nk'iba Amerika babandi bose murambona ngaha bazunguruka ahubwo nkanagira ko nsaba Imana mvuga nti je ndasaba Imana mvuga ko nsaba Imana nti kama niba vyoshika ejo nkabona ubusumvye ubwizurya naco bitwaye uko no bimpumye kandi nkavyemera sure of course Momo yeah cyangwa ukundira amahera ntayafise oya sure nawe ntayo yankundiye ko ntayo mfise urukundo gukuri nikiki wama wifuza ko zo kwamakubwira Momo kwa nkunda binyibu bo sinivuza kwa mbwira kwa nkunda kuko ndabizi ahubwo yotera abinyibutsa gusa sino ndabizi kwa nkunda muri uwo mwaka canke n'umwaka umwe forever umwaka umwe mwamaranye Momo ni kangaye mwahuye Momo
Oh yeah, what you mean? Ushatse kuvuga iki? kuhura nyene mukaja ahantu mugasangira akantu Sinogaharura ntako nzi vraiment. Ego. Kuko ndamukunda nawe akankunda n'igikintu wamfise tutosangira n'igikiyo nsaba nka kimwima so sinogaharura incuro ntazo nzi vraiment. nigiki gituma guma mutera imbere wewe n'ubu Tuguma dutera imbere turemerana aranyemera ndamukunda arankunda supportive yanje aba makosa vyawe byiza bifata uko nanje nuko nyene we are in true love muri make. Yeah. kabisa ari true love sivyo nimba atari banga benshi bakovuga ati ngo ntanunzi burakanenge defo yiwe shana ndabona kuko igihe vyoshika nkayibona hoba ari hahandi novuga ni urukundo rutangwe kugabanuka ahubwo Imana ibindinde ko banabona defo kuri we sino ntayafise ntayo ndavyemeza kabisa guys murabona niwe mutwe turavugana ko aratubwira ivyerekeye umukunzi wiwe kandi turumva yuko relation zabo zimeze fresh hama momo nabonye ufise amatenture byagutwe byo mungana guteta momo bo sikirenga mugasino buvuga uko biravana n'ahantu wagiye ahubwo ari komaze uti wakoreye muri salo bagukoreye muri salo ya hehe kuko ushobora kuja kwikoreshereza muri salo yo mu Kamenge sico kimwe nuko wikoreshereza muri salo ya Ville biratandukanye so ntugomba kumenya salo nagiyemwo ishobora kuba navyigiriye ego urazi kubikorana birasanzwe bisa no kwereka shimyo iryo bara momo bon ubwa mbere harimo jaune amanda hindura ni nkuko ejo naho ushobora guhura nashizemo blanc canka ari black nagize bisanzwe black so ni bisanzwe tubeko kabisa ni momo mubona yambaye novuga ishineti mwizosi ni zahabu momo sinoje kubesha abantu ntanza habu mugabo ya amahera ari mu mani ya amahera ari mwe muravyumva imiliyoni 2 momo oya uwo numurengera ego kabisa numurengera kumbure jewe no banashimye ikoti momo yambaye kumbura aza kuyima momo nibisanzwe muri bike gikuru n'urukundo ego ndashaka kwiguha sena kumari brother washaka kunyima none nibisanzwe kabisa guys ni momo turavugana murumva yuko avyifatamo neza n'inyishu ziwe ziri fresh hama momo industry Abuja flavor urabona hayi kwiragera kawe iwawe urabona igeze kubganje this is my time to work ngomba gukora uko bishoboka kose niba kuva muri 2017 ntango umuziki hari abataramenya ubu ni umwanya wo nkora kugira ngo bamenye sivyo numwanya wo gukora wanje uko biba kose je ndabona ko Abuja flavor igize kure uko hariho imiziki yo mu bihugu bimwe bibanyi dusa nabamaze kwizibira twayizibije kuba turiko turakora indirimbo zumvikana ziryohera abantu bakira zikabashika ku mitima so umuziki wacu ugeze ku ntambwe ishimishije nico no kubwira ntaco bitwaye kuba hari havuga ngo umuziki nturiha wacu ngo nturiha icyambere co nta usimbira ingazi carimwe ingazi 10 ntushobora kuzurira icarimwe mugabo ni ingazi ku ngazi turiko turatera imbere cyo no kwemeza bavuze yuko umuziki wacu tarajabuka kanyaru ashobora kuba kiri nyuma isi itera imbere umunsi ku wundi wewe washobora kuba akiri muri 1900 canke 2000 gutyo muga tugeze muri 2019 jedemeza yuko tugeze ku ntambwe yo gushima kabisa momo ni kibazo jewe mfise nshaka kubaza kindi kiri ande ya interview ndaguha miliyoni 60 z'amadolari ureke gukora ku bakobwa cyangwa ngena n'abakobwa byonyorohera mugabo umukunzi wanje sinumva ko byonyorohera kumuheba bo niba uwo mbwira uti rekana nabandi bose ari kubundi ntabwo no n'umukunzi wawe wose oya kweli ngura vraiment ico kintu cyonsaba niba vyoba ngombwa ko nakira ayo mahera canke bikaba ngombwa yuko ndekana n'umukunzi wanje no gusaba nti mpa 2 semaines ngende niyumvire right now ndayazanye no gusaba nti mpa 2 semaines ngende niyumvire amanda guhinyisha umuntu akubwiye ati shaka ko ndaguha umwanya shaka ubu nyene umpinyishu imwe ego canke oya ariko nawe nta neza yabashakira kuko urumva sinofite amahera ngo mburu urukundo canke mfite urukundo mbura amahera hari ibintu bo nivyo mu Kirundi bakunda kuvuga yuko urukundo ngo atarukundo ngo atamahera ngo nta rukundo sivyo nivyo biba bikeneraniye mugabo urumva ntiwompa ayo mahera ngo unyime urukundo mbuze gukundana canke nkundane hamunyima amahera mbuze amahera bo c'est bon yuko nofuma nguma mu rukundo nuwondi kumwe mu rukundo kuko nubu atayumfise turabanye mu rukundo turakundanye c'est bon turumvikana so sinzi ego ikivuza ati rero woshima amahera je numva no shimo nkunda ha amahera ngayihoza kuko pore sinze ejo hanje ico nzico nuko ejo hanje my tomorrow must be yani hategerezwa kuba heza ko biri kose
Kabisa murumva yuko Momo agerageza kuguha agaciro umukobwa basohokana niko twavyita. Hanyuma Momo muri industry ya Buja Flavor turasubirayo. Hari abaraperi babiri nifuza yuko amazina yabo babishoboye. Fabilove. Why Fabilo? Fabilove ndamwemera vraiment. Atari bimwe byo kubanira Fabilove ndamwemera eko. Umukurikira. Hariho bita Fat Drama ni mumuzi muri benshi. Hariho bita Fat Drama je ndakunda ingena rapa. Ndakunda Frank Duniano man. Frank Duniano ndakunda ingena rapa. Hariho ni benshi wombaza nkashikejo ntarabahetse. Kuko hariho nabo nubwo ukorera mu muziki ubakurikirana cyane hariho nabo butazi. Ego. Kabisa kubwira yuko ari barapera benshi muri industry ya Buja Flavor bo baririmba ariko ntitubamenye sivyo none ga Momo. Ego. Mu buzima busanzwe ukora iki Momo? Momo Melody arafite ibindi bintu bitari bike byo wakora ku ruhande appareil ya music. Je ndi umuchef cuisine cyambere jo, ni umuchef cuisinier. Ndi maître d'hôtel nubwo muri iki gihe nariko ndabikora cyane nk'akazi bivanye n'ukuntu je ndi maître d'hôtel, ndi umuchef cuisinier. Mu minsi mike hari ama project niko ndategura muzo yabona kandi siri uko muzuza kunkoresha interview munsanze aho nkorera. Yeah. Kuvyerekeye ubu maître cuisinier cyangwa uvyerekeye umuziki? Cerekeye ubuchef cuisinier. Umuziki ho ni ngombwa, ndabandanya ni ngombwa, ama project ahari ni menshi nibisanzwe ndabandanya. Tuendelee wayikoze kugira ngo gushika ntega Momo. Ubundi umurimyi yari kararima ibiharage ntabari sure ko azimbura, ntabari sure yuko meme umukubi azokurako. Muga tuendelee ndi sure yuko na cyane ko yasohokanye na video nziza mani kandi nawe wavuze kuyemera. Ndi sure yuko ntegerezwa niba naringeze ku ngazi ya kabiri ndiko ndaduga mu muziki ndi sure ko ku ngazi ya gatanu nzowashika. Momo ndakugize president wa Amical de Musiciens nibe ibintu bibiri wahindura mu industry ya Buja Flavor. Mani jewe vraiment ndabona yuko cyambere cyo muri umuziki harimo ibintu tuvuga dutina kajagari sivyo. Wombaza utakajagari kameze gute? Kameze gute? Ho ibintu cyane aba journaliste usanga ugasanga hari indirimbo ushaka kumva ivuze ku radio indirimbo ukiyaza uti no ni indirimbo boba barayumvirije avant yuko bayivuza. So je nko ku ruhande rw'iwanje nobanza nkavuga nti avant yuko indirimbo isohoka ikaja ku radio nibanze icenga nkayi control ico cyo bicambere. Ya Chakabiri umuririmbyi agahabwa gateka akubahirizwa man agahabwa gateka hanyuma ibisigaye tugasaba abajejwe intwaro canke abantu badukurira abantu bajejwe igihugu kwa bakadufata mu mugongo kuko turabuze ubufasha biratunanira ko dutemere kubera yuko atabufasha dufise. Umurimyi iyo ari kararima abakeneye umwavu, umurimyi ari kararima abakeneye imvura. So natwe abaririmbyi yo turiko turaririmba hari ibintu bitugora. Ya studio irukana promotion gwana no ku radio gwana no kuri televiziyo kugira ngo indirimbo yawe ushike kure. Aba promotari abagusaba amahera kwa ibintu byinshi birenze. So nimaza yuko je ku ruhande rw'iwanje no gira ico nkoresheje avec ubwenge bwanje me ndishyure ko vyohinduka. Mugabo sikuvuga uko abayitwara ndabasuzuguye me sino nibaza yuko niciyumviro cyane sivyo, niciyumviro cyane ntanze eko. Yeah. Kabisa majambo si wavuze nakuyemo ibintu bibiri. Nakuyemo kimwe wavuze yuko indirimbo yobanza kwanza ici wawe. Ikigira kabiri nshaka ubinyishura icarimwe. Ikigira kabiri uvuga ati hari aba promoter basaba amafaranga. Nyishura kuri ivyo bintu. Osura mu question please. Icambere muri ivyo bintu byose wavuze nakuyemo ibintu bibiri. Sivyo? Icambere wavuze yuko wavuze mu vyerekeye music ko ari abantu bavuza indirimbo ku radio usanga zitaryoshye sivyo? Zobanza zigaci wawe ukazikontrola sivyo? Wonbwira umuntu wo warumvise yarasoye indirimbo bakayicisha ku radio ntikuryohere hanyuma ucumbwira n'aba promoter muri aba promoter uvuga yuko basaba amafaranga umbwiremo umwe yabaye gusabye amahera Momo. Bariyizi bisaba uko arabi interview akayibona azokorwa akazimenya. Ha masino kugira ngo hariho umuririmbyi ngo atazi kuririmba. Mani umwana aravuka ku myaka 2 bari karakura ku myaka 3 ya mpuzu wamwambika mu bwana si yabandanya yambara ku myaka 10 sivyo. So gato karakura nanje ushire yuko atariko ndirimbo no munsi. So sinoponda umuntu ngo uririmba nabi no mangiza amakosa kuko gato karakura kandi biroroshe birakunda. Vyerekeye aba promoter tiretiro bariyizi Momo umuntu abadoma ku rutoke ndishire bariyizi ego izina riragoye kuvuga murabizi. Nikiye kimenyetso basi kugira utworohereze Momo? Bariyizi shire bariyizi. Presenta gute ariko aratangura ikiganiro? Bariyizi ni bajyanyene bariyizi bajyanyene bariyizi.
nibajya nyene bariyizi baravyibushe baronze bajya nyene kujya nyene bazi kandi ndishuye ko nawo bazi nibajya nyene bakora muri Buja Hit TV nibajya nyene bajya nyene muri Buja Hit TV no Buja FM guys achatwenga vuze Buja FM achatwenga ko iriki momo no bariho muri Buja FM zo haraba promoters gusa muri RFM bariyo Korombe bariyo Isanganiro RTNB barimo mugabo bose bari muri iyi Buja Flavor muri industry muri iyi plus 257 music industry bariyo kabisa. Momo aranse kutubwira ariko ntacyo kumbure tuzomutumira undi munsi yashimye kubivuga hama bitubwire. Hanyuma Momo je shaka umpe nk'impanuro ikigano nico gende ko nyene tutaduye na petit conseil sivyo canke grand conseil kuvyerekeye music ari abavye batagitahura yuko umuziki ushobora kuba uhemba nigike woshikiriza Momo gera nabo nyene bagira ico bagize ku bana babo kumbure babanira mani abavyeyi baragoye cyambere ejo umuvyeyi urashobora kuja kumubwira uti mama bimeze gutya umuhanura sivyo akabwira ati we igitugu kirakura ntigisumba izosi akabwira ngo inyundira kura ntisumbi yayujuje nuvuga amaze kukubwira imigani kwanza bakugariye sivyo mugabo nibaza yuko ari umuvyeyi atahura umuziki nakazi nk'ubundi buzi je ndafise umuvyeyi umwe yambwiye ko ntahura umuziki nakazi nk'ubundi buzi jewe mu momero ndi umuririmbye sivyo sinshobora kuja gutera urushinge je ndi umuririmbye sinshobora kuja gufata nuvuga sinshobora kumumenuizie sinshobora gufata randa ngo nje kubaza imbaho no kuvuga umwe wese mu kazi kiwe ahubwo tugomba gutahurana tukanafatana mu mugongo kugira ngo vyorohe kudutera imbere Dedicas ku bavyeyi mwumvise message kumbure Momo yashikirije nizere ko ari majambo meza yavuze kandi yubaka. Hanyuma Momo nibiye bikorwa bibiri hafi canke soon tugiye kubona kuri Momo atari tuendelee mani ndiko ndakora muri Master Music niho ndi Monday to Sunday ndiko ndakora meme last night ndiko ndakora very soon nta kwezi gushobora gushika ntasohoye video hama ikindi kuba kunzi banje abakunzi ba Buja Flavor ari kintu nasezeranye nongeye kugisezerana bacumve umugambi wanje bidashitse ngo bigorane urazi yuko umuntu apanga umuntu arapanga Imana igapanga nta ndirimbo nimwe nifuza kuzosohora idasohokanye na video. That's my project. Projet nziza cyane umugambi mwiza cyane kumbure birafasha no mu uririmbyi kugira ngo ashobore gutera imbere gusora indirimbo bifatanye na video birafasha cyane kumbure agiye kwipresenter ahantu bakabona video imeze fresh quality nizere ko mu Burundi siga dukora amakalite bien yeah bisa guys yari Buja Hit TV twari kumwe na Momo from Master Music hama Momo akajambo kanyuma kwa bakunzi ba Buja Flavor na bakunzi ba Buja Hit TV na bakunzi ba Momo bakatwikira kuno mwanya cyambere cyo bivuye mu mutima apana bivuye ku mutima apana bivuye kandi mu mutima ariko bivuye indani ibwina indani mu mutima ndashimiye cyane Buja Hit TV ni TV iri kirakora uko ishoboye kose yitanze uko ishoboye kose kabisa biba ngombwa igasanga abaririmbye ku kivi biba ngombwa natwe tukabasanga ngaha mukorera muri office ukurabona mukora officiel sivyo muri ko murakora uko mushoboye kugira ngo mupushinge umuziki ugere kuri hahandi twifuza kugira ngo dutere imbere tugere hahandi dushaka nibaza yuko ndashobora gukora inkofero kwanza ku bwanyu hama nkaterera akamo uwo wese avize icyo ashobora gukora kugira ngo umuziki wacu utere imbere kugira ngo dutere imbere please guys muri ndiri yiki bikore this is your time mu bikore ko natwe tuko turakora ntitwicaye hama sinorangiza ntatumiriye abakunzi ba Buja Hit TV nturengana utagize subscribe just press on that red button fyonda ko kabuto gatukura ni subscribe hama buri gihe aka notification gakubita kizoba ari gishasha kigiyeko ucubiraba thank you kabisa mwavyumvise mu bababwiye mugira subscribe mugira na commentaire na share hama misi yose duko dushize ko video uba the first mukuraba video tuba twashize ko kumbure yo gufasha babandi twama dukora kumbure yo kugendera abaririmbyi kumbure yo kugendera nabandi babishoboye muri industry Buja Flavor yari will on the mic behind the camera Scott tuzosubira inshallah Imana bikunze ciao.